Де дика хуьлда, салам-маршалла ду массаьрга а. Тахана юха а вовшахкхийти вай. Къамел чулацам сан эвлаяъ лорах аьлла бу. ТӀаккха эвтарара хӀу тӀех лаьцна хир ду сан къамел. ГӀовс Ӏовди Ӏели тоьллачу муридех вара ХутӀа а. Ӏелел хан дукха жима а воцуш, цуьнца цхьаьна лелла а хилла иза. Шен устаза дика дина стаг хилла. ЧӀогӀа хаза мукъам Ӏа а йолуш, дешан говзалла йолуш хилла ву иза. Цундела нахана а везаш, вевзаш вара. Тахана а эвтарахь иштта дехьа-сехьа а, ХутӀас аьллера, ХутӀас бохура бохуш, халкъалахь дуьйцуш къамелаш ду. Зуькарна охӀла а хилла иза, зуькар хьолехь ца хилча, и шен кара а оьций, нисдой, хаза шира мукъам а олий, тодой, юха дӀалуш хилла цо. Делахь сан таханлера дийцар ХутӀин жималлех, жима стаг волчу хенахь лаьцна ду. Кхиъна ваьлла жима стаг вара ХутӀа. Массо а кӀентий санна, кхуьнан а хилла-кх юьртахь иштта кхуьнан безам бахана Айзан цӀе йолуш цхьа йоӀ. Айзанна готуьйсуш кхин дуккха а кӀентий хилла, царна юкъахь билгалваьлла Леча бохуш цхьа совдегархо хилла, хьал-бахам болуш, тӀехаа тоьлла дин болуш. Цуьнца дуьстича, ХутӀи вукху гӀийла а хилла цу муьрехь. И бахам шен ца хилла дела. Ур-атталла тӀехаа тоьлла дин ца хилла-кх цуьнан. Делахь а Айзан цабезам болуш яцара ХутӀега а. Цкъа цхьана дийнахь чӀогӀа кечвелла, тоьллачу динахь шен накъосташца ХутӀера кетӀа веана хилла Леча. ХутӀа кхайкхина ара а ваьккхина, аьлла хиллера цо: «Айзан Куршло-Эвлахь ловзарга яхана ю, хьо шайца вогӀий?» — аьлла. Кхуьнан дог датӀо баьхкина бу кхорш. «Ца вогӀу», — жоп делла ХутӀас. Иштта кхунах бела а белла, дӀабахана Лечий, цуьнан накъостий. ХӀара юьхьӀаьржо хӀотто баьхкина хилла-кх уьш, кхуьнан дог датӀо, дог дашо. ЛечагӀара дӀабахана 2 минот ялале, цхьана беро юха а аракхайкхина ХутӀа. Цо аьлла: «Хьоьга Ӏовди Ӏела сиха ша волчу вола боху», — аьлла. «Дика ду, дӀавогӀу ала», — аьлла, и бер дӀадахийтина кхо. Цхьа гӀуллакх де боху хир ду-кх цо бохуш, ойланаш еш чу вахана хӀара. Сиха шена тӀе хӀума а йоьхна, юха Ӏелера керта вахана ХутӀа. Ша схьавеаний а хаийтина кхо Ӏелега. ТӀаккха Ӏелас аьлла кхуьнга: «Хьада вай чу а гӀой, хьайна мегаш долу духар тӀе а духий, сиха аравала», — аьлла. Кхаа басахь нохчийн духар хилла синий чохь. Эхь хеташ юхагӀерташ хилла ХутӀа, шен устазо лелочух ца кхуьуш. Юха а дехар дина Ӏелас, духар тӀе а дохуш, сиха аравала ма боху ша хьоьга аьлла. ХутӀа чу а вахана, шена мегаш долу духар тӀе а дуьйхина, кечвелла араваьлла. Цу хан чохь шен дин кечбеш Ӏела а хилла. ТӀехаа хӀинца хӀокху дин аьлла, омра дина ХутӀега. Шена эхь хетташехь, ХутӀа дина тӀехиъна. ХӀинца дӀаяхийта хьайна луучу аьлла Ӏелас говр. ХӀинца-м хала дацара аьлла, шен устазо лелочух эххар а кхетта ХутӀа. Курс ло эвла дӀахаьхкина кхо шен дин. Ловзарга дӀакхаьчна хӀара. Тоделла дӀадоьдуш ловзар хилла, шен дин цхьана кертах дӀа а тесна, керта вахана хӀара ХутӀа. Салам-маршалла а луш, ловзарна юкъаваьлла хӀара. Хьеша сий деш хьалагӀевттина кӀентий, мехкарий. Ткъа Айзан хьаша шена веаний хаийта гӀерташ мехкаршна хьалха, ловзарга юккъе гӀерташ хилла. Ткъа Лечий, цуьнан накъостий хиллачух ца кхеташ, кортош а оьхкина, дӀахӀиттина. ТхьамдӀера пурба а даьккхина, Айзан хелхаяьккхина ХутӀас, Лечина хьалха бухь бухуш. Шен хелхар чекхдаьккхина кхо тӀаккха. Цул тӀаьхьа Лечиний, цуьнан накъосташний тӀе а вахана, шу соьца цӀа догӀий аьлла хаьттина ХутӀас. Ца догӀу, жоп делла вукхара. ТӀаккха массеран Ӏадика а йина, шен дина а хиъна, эвтара цӀа веана ХутӀа. Ткъа Лечий кураллех хӀумма а йисина ца хиллера. Иштта шен устаза юьхь кӀайча хӀоттийна хилла ХутӀа. ЛадогӀарна баркалла.